Croeso cynnes iawn i chi gyd i'n gwasanaeth ni yma o Froaled ar Sul ola mis Gorffennaf. Gobeithio y cawn ni fendith efo'n gilydd heddiw yn moli Duw ac yn gwrando ar ei air o. Hwn ydy y Sul ola byddwch chi'n yngweld i am chydig o wythnosa. Dwi'n mynd i gael ryw fymryn o seibiant, ond dwi eisiau diolch yn fawr iawn i bawb fydd yn cymryd rhan yn yr oedfaon ar-lein am yr wythnosa nesaf yma. A hefyd, diolch i bawb ohonoch chi sydd wedi cyfrannu mewn gwahanol ffyrdd am yr misoedd lawar ddwytha yn cyfrannu lluniau, gweddia, darlleniadau a gwahanol elfennau i'n gwasanaethau ar-lein ni. Ac wrth gwrs, mae rhaid i mi ddiolch i Mair Bryngola hefyd, hi sydd wedi bod yn gweithio yn galad, nid yn unig yn golygu ac yn cynorthwyo fi mewn gwahanol ffyrdd, ond hefyd oedd yn sicrhau bod y gwasanaethau yma hefyd yn mynd allan i bobl sydd ddim hefo cyswllt i'r we yn ysgrifenedig neu ar DVDs. A mae hwnnw wedi bod yn fendith fawr i nifer, dwi'n gwybod, a dwi'n diolch i Mair am hynny. Wel, dyma gyfnod fel arfer yn y flwyddyn lle y bydda nifer ohonoch chi unai wedi bod yn y sioe fawr lawr yn Llanelwedd ac yn dod atoch eich hun ar ôl dod adra, neu yn paratoi ella eich carafana i fynd i'r Steddfod lle bynnag mae honno. Ond wrth gwrs, leni, fel llynydd, mae'r sefyllfa'n hollol wahanol, a mae'n siŵr bod chi yn cael rhyw byliau o hiraeth. Dwi ddim am i ni fynd â'n meddyliau at faes y sioe na maes y Steddfod, ond dwi am eich gwahodd chi i ddod at wyl arall hefo'n gilydd y bore yma. A mae'r wyl honno yn mi oedd hi'n cael ei chynnal yn Jerusalem. Gwyl y Pebyll, un o wyliau mawr y calendar Iddewig. Lle oedd yr Iddewon o gyfnod yr Hen Testament ymlaen yn dod at ei gilydd yn Ninas Dafydd yn Jerusalem i ddiolch i Dduw am i rhyddhau nhw a'i gwarchod nhw a darparu ar eu cyfar nhw yn yr anialwch yn eu pebyll. A dyna pam mae'n cael ei adnabod fel Gwyl y Pebyll. Mi fyddwn ni'n clywed mwy am yr wyl arbennig hon yng nghyfnod Iesu Grist wrth i ni edrych yn fanylach ar Ioan pennod 7 yn nes ymlaen. Ond fel rhan o wyl y Pebyll, mi oedd gan yr Iddewon wrth gwrs yr abertha a'r ffyrdd arbennig yr oedden nhw yn moli hefo'i gilydd. Ac un o'r pethau yma oedden nhw'n wneud oedd canu neu adrodd yr Halel, sef be da ni'n ei nabod fel Salma 113 i 118. Ac mi oedden nhw'n canu y geiriau yma o fawl wrth orymdeithio o gwmpas Jerusalem i'r deml ac yn cael ei arwain gan yr offeiriaid. Ac am bod ni'n edrach ar yr wyl arbennig hon fel cefndir i'n darlleniad ni o Ioan 7 heddiw, o'n i'n meddwl bysa fo yn gyfle da i ni rannu yn y mawl yma mae pobl Dduw wedi bod yn ei wneud ers cenedlaethau. Ac felly dowch i ni hefo'n gilydd y gyd ddarllen diwadd Salm 118. Ac mi fydd y geiriau yn dod i fyny ar eich sgrin chi, mi ddarllenwn ni hefo'n gilydd adnodau 22 hyd at ddiwadd y Salm. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr, a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn, ac mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen hawn ynddo. Yr ydym yn erfyn arglwydd, achub ni. Yr ydym yn erfyn arglwydd rholwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd yw, rhoes oleuni i mi. A changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at sgyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw feth ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Amen. Wel, fel o'n i'n sôn, mi fyddwn ni yn gwrando ar ddarlleniad o Ioan pennod 7, adnodau 30 i 44 y nes ymlaen.
a Llunos Howard yn Llanefydd fydd yn darllen i ni, ac mi fydd Sian Wyn Jones Llansannan yn gweddio yn nes ymlaen hefyd. Ond wrth i ni foli hefo'n gilydd bore yma, dowch i ni wneud hynny wrth wrando a chanu ar gyfieithiad Aneurin Owen o'r gân Behold Our God, sydd yn gwneud i ni feddwl pwy ydy y Duw yr ydyn ni'n dod ar ei drawso yn y Beibl. Pwy di'r Duw yr ydyn ni'n addoli hefo'n gilydd bore yma, yr un sydd wedi dod i'n plith ni yn Iesu Grist. A mae'r emyn yma o fawl yn annog ni i foli wrth ddefnyddio cwestiynau Beiblaidd i wneud i ni ystyried pwy ydy'r arglwydd. Pwy sy'n pwyso'r moroedd yn ei law, pwy sy'n gwybod rhif y tywod man, grym cenhedloedd chwal pen rodd o'i lef, cwyd y cread oll mewn mawl a chan, o gwel ein Duw, ar o'r seddfaen cnef plygwn i'w addoli. Wele ein Duw, anghymharol i o'r, plygwn i'w addoli. Ioan 7, adnodau 30 i 44.
Pan ddigwyddodd hyn, dyma nhw'n ceisio i ddal, ond lwyddodd neb i'w gyffwrdd, am fod ei amser iawn ddim wedi dod eto. Ac eto, daeth llawer o bobl yn y dyrfa i gredu ynddo. Ei dadl oedd, pan ddaw'r Meseia, bydd o'n gallu gwneud mwy o arwyddion gwirthiol na hwn? Daeth y Phariseaid i wybod fod sibrydion fel hyn yn mynd o gwmpas. Felly dyma'r prif offeiriad a'r Phariseaid yn anfon swyddogion diogelwch o'r deml i'w arestio. Dywedodd Iesu, dwi yma gyda chi am amser byr eto, ac wedyn dwi'n mynd yn ôl at Dduw, yr un anfonodd fi. Byddwch chi'n edrych amdanai, ond yn methu dod o hyd i mi. Fyddwch chi ddim yn gallu dod i ble bydda i. Meddai'r arweinwyr ddiddewig, i ble mae'r dyn yma ar fi'n mynd os fyddwn ni ddim yn gallu dod o hyd iddo? Ydy o'n mynd at ein pobl ni sy'n byw ar wasgar mewn gwledydd eraill a dysgu pobl y gwledydd hynny? Beth mae o'n ei olygu wrth ddweud, byddwch chi'n edrych amdanai ond yn methu dod o hyd i mi? A fyddwch chi'n methu dod i ble byddai? Ar uchafbwynt yr ŵyl, sef y diwrnod olaf, dyma Iesu'n sefyll ac yn cyhoeddi'n uchel. Os oes syched ar rywun, dylai ddod i yfed ata i. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, bydd ffrydiau o ddŵr sy'n rhoi bywyd yn llifo o'r rhai hynny. Sôn oedd am yr ysbryd glân. Roedd y rhai oedd wedi credu ynddo yn mynd i dderbyn yr ysbryd yn nes ymlaen. Ond doedd yr ysbryd ddim wedi dod eto am fod Iesu ddim wedi ei anrhydeddu. Ar ôl clywed beth wedodd Iesu, dyma rhai o'r bobl yn dweud, y proffwyd soniodd Moses amdano ydy'r dyn yma, siŵr o fod. Roedd eraill yn dweud, y Meseia ydy o. Ond eraill wedyn yn dadlau. Sut all y Meseia ddod o Galilea? Ond nid ydy'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fod y Meseia i ddod o deulu'r brenin Dafydd ac o Bethlehem, lle roedd Dafydd yn byw. Felly roedd y dyrfa wedi'i rhannu, rhai o'i blaid ac eraill yn erbyn. Roedd rhai eisiau ei arestio, ond lwyddodd neb i'w gyffwrdd. Gweddïwn. Rydym yn dod ger dyfron o'r newydd yn gofyn am help i ni gael ein llenwi efo gobaith newyddion da Iesu Grist ar ddechrau wythnos arall. Gofynnwn i ti weithio ar ein calonnau a tynnu ni fewn yn agos atat. Maddau ni am grwydro ac am ein amheuon o pwy wyt ti. Mor anheiddiannol ydym, rwyt ti yr holl alluog Dduw, wedi dewis ymwneud â ni. Rwyt ti'n ein bendithio bob dydd gyda dy ras, dy gariad, dy drigaredd ath maddeuant. Diolch i ti o Dduw. Diolch am yr addewid na all dim byd fedru ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad. Gad i ni dy brofi di yn agos a helpa ni bwyso ar dy addewidion. Efo ti mae ffynnon bywyd. Rydym yn cyflwyno i ti y rhai sydd mewn hiraeth a galar a phawb sy'n teimlo'n fregus. Rwyt ti'n nabod pob un ohonom ac yn gwybod ein hanghenion am pryderon. Wneud i ysgweli di'n dda ein cysuro a dysgu ni sut i ymorffwys yn dy drigaredd. Gweddïwn am fendith ar ein heglwys, wneud i ei hadnewyddu a'i hadfywio. Helpa ni drwy'r ysbryd glân dal gafael at y wirioneddau a gwnaed â air yn anogaeth i ni. Diolch am dy feddeiant drwy adanwyl fab Iesu Grist. Clod i thenw. Amen. Stori newyddion a blas lleol arni nath dynnu'n sylw i yr wsos dwytha yma. A'r pennawd oedd pryder cyflenwad dŵr mewn pentref yn Sir Ddinbych. Dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi ddaru ddigwydd taro ar y stori yma, ond mae'n debyg mae Gwyddalwen oedd y pentra dan sylw.
a bod y cyflenwad dŵr, y bibell dŵr i'r pentra, wedi byrstio 9 gwaith ers mis Ebrill yn ôl y stori. Ac wrth gwrs bod y trigolion yno wedyn yn bryderus achos bod y cyflenwad dŵr yn annibynadwy, bod pobl ar bina'r drain yn deffro'n bora ddim yn gwybod wrth droi y tap fydda na unrhyw beth yn dod allan ohono fo. A mae rai cyfadda o'n i yn cydymdeimlo nhw, achos mi ges i negas destun ryw 2 wythnos yn ôl, dwi'n meddwl oedd hi, gan Dŵr Cymru yn deud bod na fyrst wedi bod yn rhwla yn ardal Llawsanan a bys yna debygrwydd na fydda na ddŵr i ni. A mae rhywun yn mynd i banic yn dydy. Da chi'n meddwl, wel, ar gyfer be ydw i angen dŵr, os nad ydi o yn mynd i fod am ddiwrnod, be da ni'n mynd i wneud? Sut da chi'n mynd i wneud y pethau da chi wedi arfer i wneud heb feddwl? A mae o'n gwneud i rwy'n sylweddoli, yn enwedig i ni yng Nghymru, gymaint yr ydyn ni yn cymryd yn cyflenwad dŵr yn ganiataol i'r gradda allwn ni'n dychmygu be ydi o i beidio byw hebddo fo. A mae siŵr gen i, dros yr wythnosau dwytha yma, a ni na wedi cael cyfnod eithriadol o braf, poeth, sych, bod na nifer ohono ni wedi gwerthfawrogi o'r newydd mor allweddol ydi dŵr i unrhyw beth byw. Foed o yn chi sydd yn garddio, yn gorfod dyfrio eich llysiau neu'ch planhigion, neu i ffermwyr sydd yn gweld ei effaith o ar anifeiliaid. Ac hefyd i nina fel pobl ynde. Da nina yn ymwybodol bod dŵr yn gwbl allweddol. Ac felly mae geiriau Iesu Grist yma yn gynnil yn ddarlun hyfryd i ni o cheilioni Duw ac o'r gwahaniaeth syfrdanol mae Iesu yn ei wneud i fywydau pawb sy'n credu ynddo fo. Ac felly bore yma, be da ni'n mynd i wneud ydy ystyried y gwahoddiad yma gan Iesu yn Ioan 7:37, gan i gymhwyso fo i'n bywydau ni heddiw. Felly dewch i ni ystyried geiriau Iesu yn Ioan 7:37. Iesu'n deud, os oes syched ar rywun, dylai ddod i yfed ata i. Un gweinidog yn nodi y dylia'r geiriau yma o eiddo Iesu fod wedi cael ei sgwennu mewn print aur yn yn Beibla ni, am ei fod o'n wahoddiad mor odidog gan Iesu Grist i'r byd. Ond dewch i ni feddwl pa syched mae Iesu yn sôn amdano wan. Dwi'n meddwl bod o'n eitha amlwg na nid ryw salesman yn gwerthu mineral water ydi Iesu. Dydy o ddim yn sôn am ddŵr llythrenol yn fama nadi. Ac a deud y gwir, mae o wedi rhyw drafod y peth yn barod yn Efengil Ioan, os ewch chi nôl i benod 4, mae Iesu wedi gwneud yr union bwynt hwn mewn sgwrs wrth ochr ffynon go iawn hefo'r wraig o Samaria ym mhenod 4. Felly, os na nid sôn am ddŵr neu syched corfforol mae o, be mae o'n sôn amdano fo? Be ydy'r syched yna sydd yn achos i unrhyw un ddod at Iesu Grist? Achos dyna mae o'n ei wneud, ynde? Mae o'n rhoi gwahoddiad agorad i bawb sydd â syched o fath arbennig i ddod at y fo'i hun, at o ef i yfed. Wrth gwrs mae syched corfforol yn ymwneud ag un o'n anghenion mwyaf sylfaenol ni a'n cyrff ni. Mae rhaid i'n cyrff ni gael dŵr i weithredu, a heb ddŵr pa bynnag ffurf yr ydyn ni'n ei gymryd o'i mewn i'n cyrff, heb yr derbyn hwnnw i mewn i'n cyrff ni, mi fyddwn ni'n profi syched. A'r syched wedyn ydy'r dyhead hwnnw am yr hyn da ni wir i angen. Ac ar ôl cael yr hyn da ni angen, mi da ni'n cael yn di-sychedu. Mae'r syched yn pallu am beth amser wrth i ni dderbyn y dŵr yr ydyn ni angen i'n cyrff. Ond be mae Iesu yn sôn amdano fo, wrth gwrs, ydy'r angen mawr ar yn heneidia am bywyda ni. Yr angen mawr am yr hyn sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Yr hyn mae Duw yn ei ddaioni wedi'n creu ni i'w brofi o ddydd i ddydd. Cariad, cysur, gobaith, gorffwys,
maddeuant, derbyniad, pwrpas i'n bywyda. Mae'r arglwydd Dduw wedi'n creu ni fod yn bobl sydd i brofi y pethau yma i gyd. Wan, ella ar y pwynt yma, y bydd na rei ohonoch chi yn amheus. Ac yn meddwl, wel, typical Rhodri'n bod yn bregethwr, mae o'n gor-ddeud braidd. Allwch chi'n cymharu sychad corfforol hefo'n anghenion emosiynol ac ysbrydol ni. Allwch chi'n cymharu syched corfforol a'n angen ni am gariad, gorffwys a gobaith. Ond os da chi yn meddwl felly, gai wthio chydig bach mwy arnoch chi i ystyried go iawn be ydy effaith peidio yfed ar yn cyrff ni. Mae bod yn dehydrated, nes i jecio yn geiriadur yr Academi, mae'n debyg na bod wedi disychu ydy'r gair Cymraeg, ond mi gariwn ni ymlaen efo dehydrated ar hyn o bryd. Mae o'n achosi problemau meddygol difrifol i'n cyrff ni'n dydy, mewn gwahanol ffyrdd. Dydy'n corff ni methu gweithredu yn y ffordd y dylio fo. Dydy'n ymenydd ni ddim yn gweithio'n iawn os na brinder dŵr, os ydy o'n dehydrated yn ofnadwy. Ar union yr un ffordd, mae pobl sydd yn byw heb brofi cariad, heb obaith yn ei bywyda, pobl sydd wedi ymladd trwy'r amser achos bod nhw byth yn profi gorffwys, maen nhwtha hefyd yn mynd i ffeindio pethau yn ddifrifol o anodd a heriol yn bron pob agwedd o'i bywyda nhw'n dydy. Ac felly, dwi'n meddwl bod o'n gywir deud bod na anghenion allweddol sydd yn perthyn i ni fel pobl, sydd ddim yn mynd i gael gymaint o sylw dyddiau ni, ac yma anghenion meddygol a chorfforol, ond maen nhw dal yn anghenion allweddol i pwy yda ni. Achos os nad ydyn ni'n cael y pethau yma, mae o'n sicr o ddangos i ôl yn bywyda ni. Os nad oes na rhywbeth neu rhywun yn dod i'n helpu ni. A dyna pam mae Iesu Grist, yr un mae Duw wedi anfon i'r byd i achub, yn rhoi y gwahoddiad hyfryd hwn. Unrhyw un sy'n sychedig. Unrhyw un sy'n teimlo ar goll, bod nhw ddim yn ffitio mewn, bod nhw'n unig, bod nhw heb obaith. Unrhyw un sy'n teimlo bod nhw'n gaeth, bod euogrwydd yn ei llethu nhw, mae Iesu'n deud, os di'r syched yna arnoch chi, dewch ata fi ac yfed. Be amdana chi y bore yma? Neu pryd bynnag ydych chi'n gwylio'r fideo yma? Byddwch yn onast hefo chi'ch hun. Ydych chi yn profi sychad yn eich bywyda? Os ydych chi'n gwylio hwn ar y dydd Sul, mae o wedi mynd allan, da ni ar y ddiwedd wythnos boeth iawn. Ac ella bod y profiad yna o fod yn sychedig yn rhywbeth mwy real i ni wsos yma nag ydy wedi bod ers tro. Os na ysfa arall yn eich bywyda chi, da chi'n chwilio am rhywbeth i leddfu rhyw fath o wagle neu rhyw angen amlwg, ond da chi'n gwybod lle i fynd, da chi'n gallu ffeindio fo eto. Wel i chi ac i finna, yr atab ydy gwrando ar eiriau Iesu Grist, dewch at Iesu i gael eich disychedu. Fel y gall yr arglwydd Iesu ei hun roi i ni yr hyn yr ydyn ni wir ei angen. Mwyn i ni gael derbyn dŵr y bywyd. Yn y pen draw, wrth gwrs, mae syched ar ei fwyaf eithafol heb gael ei leddfu yn arwain at farwolaeth y corff yn dydy. Ond sylwch, yn arlun Iesu, mae dod at Iesu ac yfed yn arwain at ddŵr bywiol. Dŵr sy'n ffrydio i fywyd tragwyddol yn ôl Iesu yn Ioan 4, adnod 14. A'r yfed yna mae Iesu yn sôn amdano fo, wrth gwrs ydy credu ymddiried yn Iesu Grist. Cyflwyno yn holl anghenion, yn gwendid, yn pechoda ni. Cyflwyno nhw i gyd yn onast o flaen yr arglwydd Iesu. Syrthio ar yn bai, ildion hunin iddo fo a dweud, allai ddim helpu'n hun. Allai ddim gwneud dim byd am y sefyllfa yma. Helpa fi, plis. Madda i fi.
bo fi wedi anwybyddu di, bo fi wedi gwneud y fath lanast yn y mywyd i, a mod i wedi brifo gymaint o bobl eraill mewn gwahanol ffyrdd, arglwydd tyd i deyrnasu yn fy mywyd i. Da ni'n gallu gwneud y cyfan mewn gweddi dawel lle bynnag ydyn ni. I ryw radda, mae'r broses yma o yfed, o gredu, o ildio i Iesu Grist yn debyg i'r hyn sy'n digwydd pan fyddwch chi'n mynd o dan law meddyg mewn unrhyw ffordd. Mae'n wrth i chi fynd at feddyg, mi fyddwch chi'n cydnabod bod na wendid yna, bod na boen, bod na ryw ran o'ch corff chi ddim yn gweithio. Ac os ydi o'n mynd i bwynt difrifol, ella bydd rhaid chi gael llawdriniaeth. Ac wrth i chi gael llawdriniaeth, da chi'n rhoi eich hun yn nwylo y meddyg. Da chi'n ymddiried eich hun yn llwyr iddyn nhw yn deud, chi di'r bobl all yn sortio fi allan yn wella fi, nid fi'n hun. Mae pethau allan o'ch deilo chi, a dyna di ffydd yn Iesu Grist. Nid deud, dwi'n mynd i ddefnyddio Iesu mwyn i fi helpu fi'n hun. Dwi'n rhoi yn hun yn nwylo y meddyg da Iesu Grist. Dwi'n rhoi yn hun drosodd iddo fo mewn ffydd. Ac mae Gwenno yn deud wrthai bod mae'n debyg os da chi'n cael llawdriniaeth, da chi hefyd yn gorfod arwyddo consent form yn cydnabod mai dyma mae'r meddyg yn mynd i wneud, bod chi'n ymddiried yn eu triniaeth nhw. A da chi hefyd wedyn wrth gwrs yn gorfod wynebu'r risg sydd yn dod hefo hynny, fel mae Iesu Grist mewn man eraill yn sôn am y gost o fod yn ddisgybl iddo fo. Ond ga i fynd â chi nôl at y cwestiwn nes i ofyn rai eiliadau yn ôl. Oes gannach chi, neu finna, sgynnon ni syched? Ella byna rheina chi'n gwrando ar y cwestiwn yna ac yn dweud, wel, na, dim wir. Dwi'm yn teimlo'r syched fel wyt ti newydd i ddisgrifio fo. Ond be mae hynny yn ei awgrymu am yn bywydau ni felly, tybed? Yn aml hefo plant bach, neu weithiau hefo oedolion sydd â chyflyra arbennig. Maen nhw'n gallu diodda am nad ydyn nhw'n sylwi i bod nhw'n sychedig yn gorfforol. Ac felly rôl yr rhiant, yr oedolyn neu'r gofalwr ydy atgoffa nhw mor bwysig ydy yfed mwyn parhau yn iach. Ac mewn ffordd debyg iawn, mae'r Beibl yn rhybuddio y gallwn ninna yn pechod wadu y syched ysbrydol sydd ym mhawb ohono ni, oherwydd yn bod ni yn cael yn twyllo i feddwl mae rhywbeth arall ydyn ni angen i sortio'n hunin allan, i wneud pethau'n iawn yn bywydau ni. Dyna pam mae gymaint o bobl yn gwario gymaint ar bethau gwahanol i drio i gwneud nhw i hunin yn hapus. Pam bod na gymaint o werthiant ar lyfrau self-help i'n helpu ni ddygymo da problemau sydd yn dod i ni fel dynolryw. A dyna pam mae gwefannau cymdeithasol ar hyn o bryd yn gallu cymryd drosodd bywydau pobl. Achos maen nhw'n addo cymaint yn dydyn. Cwmni, derbyniad, llawenydd, poblogrwydd. O mor aml mae reality a'i ganlyniadau yn dra gwahanol i'r hyn sydd yn cael ei addo. A cwbl da chi angen neud ydy darllen y papurau newydd a clywed am beth sy'n digwydd mewn achosion llys am bobl yn ffrio a perthnasa'n torri a gweld sut mae gwefannau cymdeithasol yng nghanol hyn i gyd. Wan ella bod y pethau sy'n siapio'n bywydau ni heddiw yn wahanol, ond tydi'n anghenion sylfaenol ni fel pobl ddim gwahanol i'r hyn oedd pobl yn ei wynebu filoedd o flynyddoedd yn ôl. Ac mae'n ddadlennol felly wrth i ni droi at y Beibl, llyfr hanesyddol, wrth i ni edrach ar yr Hen Testament bod Duw yn rhybuddio i bobl bryd hynny hyd yn oed, yn Jeremia, yr ail bennod adnod 13. Yn wir, gwnaeth fy mhobl ddau ddrwg. Fem gadawsan ti, ffynon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt eu hunain pydewau toredig na llant ddal dŵr. Mae'n bywydau ni yn gallu bod yn llawn o bobl, pethau, gwaith, tasga, diddordeba. A tydi'r pethau yma ar eu pen eu hunin ddim yn ddrwg,
Ond pan maen nhw'n cymryd lle'r creawdwr yn bywydau ni, pydewa toredig ydyn nhw. Maen nhw'n anghyflawn a maen nhw'n beryglus i ni. Achos nid y pethau yma a gallan nhw byth fod yn ffynon y dyfroedd byw sy'n mynd i sicrhau yn bodolaeth ni, sy'n mynd i sicrhau yn ffyniant ni. Duw yn unig trwy Iesu Grist all darparu hyn i ni. A chofiwch, yn lle mae Iesu yn rhoi y gwahoddiad hyfryd hwn yn Ioan pennod 7. Cofiwch y cyd-destun nes I grybwyll reit ar gychwyn y Gwasanaeth, gwyl y pebyll yn Jerusalem. Dyna'r cefndir hanesyddol i'r hanesyn yma'n Ioan 7 ynde. Mi ddarllenai adnod 37 yn llawn I chi. Ar uchafbwynt yr wyl, sef y diwrnod olaf, dyma Iesu'n sefyll ac yn cyhoeddi'n uchel. Os oes syched ar rywun, dylai ddod I yfed ata I. Dwi eisiau chi ddychmygu steddfod genedlaethol. Ar y cyhoeddiad pwy ydy'r bardd buddigol. Mae'r pafiliwn yn llawn. Mae yna dwn i'n faint o bobl yn gwylio y seremoni adra ar teledu. Mae'r cyrn gwlad wedi cyhoeddi bod yr digwyddiad mawr yr uchafbwynt ar ddod. Mae'r cleddyf anfarth yna yn y cefndir efo cannoedd o'r orsedd. Dychmygwch yng nghanol rhialtwch a disgwyliad tebyg I beth sy'n digwydd ar faes steddfod neu yn sioe cyn un o uchafbwyntiau y cystadlaethau, bod yna rhywun yn sefyll fyny ac yn cyhoeddi rhywbeth. Achos dyma sy'n digwydd. Mae Iesu Grist yng nghanol uchafbwynt yr wyl Iddewig yn cyhoeddi rhywbeth amdano fo ei hun. Yng nghyffinia y deml yn Jerusalem, mae yna'r fath arwyddocad I weirio fo. Os oes syched ar rhywun, dylai ddod ata fi ac yfed. Ac wrth gwrs, y cefndir i'r wyl ydy bod yr Iddewon yn cofio darpariaeth Duw ar eu cyfer nhw yn yr anialwch pan oedden nhw mewn pebyll, ac yn diolch am hynny wrth foli yr arglwydd. Ond mae Iesu yng nghanol hyn yn codi ben, yn cyhoeddi'n uchel, yn gyhoeddus, yn deud, dewch ata fi I brofi darpariaeth a gofal Duw. Wan cofiwch, nid dibrisio gwyl y pebyll mae Iesu. Dydy Iesu ddim yn dirmygu cyfraith Duw, mae o 'di dod i'w chyflawni hi, mae o'n dangos hynny yn eglur iawn wrth iddo fo ddysgu ac wrth I ni ddarllen trwy'r Testament Newydd. Ond ar uchafbwynt yr wyl yma yn Jerusalem, mae Iesu'n cyhoeddi'n uchel, yno fi mae gwir ddedwyddwch, gwir fodlonrwydd, gwir sancteiddrwydd, gwir gariad a gras i'w gael. Ynddo I y cewch chi faddeuant. Nid trwy yr abertha yma, nid trwy y ddysgeidiaeth yr ydych chi'n glynu mor dyn yni hi, nid trwy wneud yr gwyliau yma ydych chi wedi arfer gwneud ers blynyddoedd. Arwyddion ydy'r pethau yna I gyd. Arwyddion o ddaioni Duw. Arwyddion sydd yn pwyntio ymlaen at yr un aberth mawr. Un waith am byth oedd I ddod. Ac wrth gwrs aberth Iesu Grist dros bechod y byd oedd honno. Mae Iesu yn deud, yr holl bethau yma ydych chi'n I weld. Maen nhw yna mwyn I chi trwy fyfyrio arnyn nhw, trwy fyfyrio ar eich angen a'ch pechod chi yn sylweddoli, mae fi ydy'r un sy'n mynd I roid yr hyn da chi angen. Fi ydy'r un sy'n mynd i'ch sychedi fi. Oherwydd Iesu Grist, wrth gwrs, ydy'r un sydd wedi dod I achau pechaduriaid, I gymodi pechaduriaid hefo'r Duw sanctaidd a thragwyddol trwy I farwolaeth unwaith am byth o dros bechod ar y groes. Felly, I nina heddiw, mae'n briodol bod ni yn gwrando ar eiriau Iesu Grist ac yn meddwl am yn cyd-destun ni wrth I ni edrach ar yn bywydau. Be ydy'r pethau sydd yn beryg oherwydd I bod nhw yn gallu cymryd lle yr arglwydd yn bywydau ni? Ella bod chi wedi cael blas ar wasanaethau ar-lein dros y flwyddyn a hanner dwytha yma. Ella bod chi
yn cyffroi bod chi'n edrych ymlaen i gael ail fynd yn ôl i'r capel ar ôl bwlch o beidio gwneud hynny. Dychmygwch Iesu Grist yn eich capel chi. Dychmygwch Iesu Grist mewn un o'ch sianeli YouTube gorau chi yn cyhoeddi yn uchel. Dewch ata fi ac yfed. Pawb sy'n sychedig, dewch ata fi, ac os wnewch chi hynny, mi fydd yr effaith yn syfrdanol. Sylwch, nid mae mynd i gapel, mae edrych ar wasanaethau ar-lein yn ddrwg, ond os na heini di'r pethau da chi'n chwilio am gysur ohonyn nhw gan anwybyddu Iesu Grist, eto pydew toredig ydyn nhw. Yn Iesu Grist ei hun yn unig y mae yr syched yna yn mynd i gael ei leddfu. A mae o'n mynd ymhellach na dim ond deud mi gewch chi leddfu y sychad ysbrydol hwnnw. Mae o'n deud mi gewch chi dderbyn yr ysbryd glân. Fydd yn trawsnewid eich bywyd chi ac yn eich arwain chi allan mewn cariad a thrigaredd, fel bod yr hyn sydd wedi digwydd i chi yn effeithio ar bobl da chi'n siarad efo nhw, yn eu caru nhw, yn madda iddyn nhw. Adnod 38. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud bydd ffrydiau o ddŵr sy'n rhoi bywyd yn llifo o'r rhai hynny. Wrth i ni orffan felly, da chi'n gallu deud bod yr ysbryd glân yn parhau i drawsnewid eich bywydau chi? Na? Be da ni fod i wneud? Mynd at y ffynnon. Ffynnon sydd yn achosi i'r dŵr y bywiol yma lifo un bywydau ni ac yna i effeithio ar y ffordd yr ydyn ni yn gweithredu trwy'n bywydau yn ymwneud â phobl yn penderfyniadau. Ydych chi'n teimlo sychad? Ydych chi ar hyn o bryd yn teimlo allai'm cario ymlaen? Dwi di'n llethu gan ofna. Dwi'n nghanol anobaith. Dwi'n methu dod dros yr euogrwydd yma sydd arna ni. Dewch at Iesu. Iddo fo leddfu eich sychad chi. A lle gwell? Allwn ni fynd. Pwy sydd yn mynd i ragori ar yr hyn mae Iesu Grist yn ei gynnig i ni? Dyna, os da chi'n darllen y darlleniad eto trwy Ioan pennod 7, mae yna rei yn gofyn y cwestiwn, pwy sy'n gallu gwneud mwy na mae'r Iesu yma yn ei wneud? Hyd yn oed tasa'r Meseia yn dod, fysa fo'n gallu gwneud mwy na hwn? Na. Iesu ydy'r un sydd wedi dod yn ei heilioni i'n gwahodd ni yn gwendid yn syched at y fo ei hun. Fo di'r un fydd yn di-sychedu ni, fydd yn darparu yr hyn yr ydyn ni angen rwan ac am byth. A dwi am orffan yn dyfynnu pennill gyntaf un o'r emynau yn Canion Ffydd 371 sydd yn ei grynhoio yn daclus iawn. Chwilio'r holl fyd a'i fwyniant i gyd, nid ynddo mae'r balm am hiacha, ond digon i miw yr Iesu a'i fryw, fem gwared o'n pennyd am pla. Dwch ni weddio i orffan. O Dduw ein Tad, da ni yn dy glodfori di. Dy fod ti wedi anfon dy fab i fod yn ffynnon y dyfroedd bywiol, sydd wedi dod i fyw, marw ac atgyfodi yn mwyn ni. Fel yn bod ni yn syched difrifol yn gwendid yn gallu ymddiried yn llwyr yn o ti, a derbyn yr hyn yr ydyn ni angen am dragwyddoldeb. Diolch Arglwydd, nid yno ni mae'r atab. Nid yno ni mae'r angen yn cael ei atab, ond yno ti dy hun yn Iesu Grist. Anfon dysbryd felly i roi goleini ni ar yr hyn yr ydyn ni wedi glywed, anfon dysbryd i roi dy syched gwirioneddol yna yn yn heneidiau ni amdana ti dy hun, a tywys ni ata ti mewn ffydd. Diolch i ti am y gair yma, Arglwydd bendithia ni, achos bod ni'n gofyn am dy ras di, yn gofyn am dy faddeuant di, yn enw ac yn heiddiant, i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. O, diolch i chi eto am ymuno hefo ni, ac a'i diolch hefyd i bawb ohonoch chi nath gysylltu ar ôl wythnos dwytha i ddeud eich bod chi yn ymuno ac yn gwrando ar gwasanaethau yma. Gobeithio cewch chi bendith yn parhau trwy mis Awst. Da ni'n mynd i orffan felly yn gwrando neu'n canu un o emynau Williams Pantycelyn, eto 516
ydy'r rhif yr emyn yma yn caneuon ffydd. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes, mae Pantycelyn yn ei ddeud. A sylwch yn benodol ar yr ail bennill. Pantycelyn yn disgrifio'r hyn sydd i'w gael yn Iesu Grist. Dyma ddyfnder o drysorau. Dyma ryw anfeidrol rodd. Dyma wrthrych ges o'r diwedd ac sy'n hollol wrth fy modd. Nid oes syched arnaf mwyach am drysorau gwag y byd. Popeth gwerthfawr a drysorwyd yn fy mhrynwr mawr ynghyd.